بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. إمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله ليوبي عقيدة خلاصة من متن الأصول الثلاثة خلاصتكم الأصول الثلاثة كي بعد خلاصتكم حاضر إمها دريور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصول الثلاثة نوتا كم إنسانكو مروما فهو كوالوغا كوريبي تين سوالوغا مچبيناكو ليو بيمي فاي محمد عبد الوهاب رحمه الله ليوبا فاواني فتوغي ماغدا ور كوريغا تين مقدماي ذكر كربافا إما فرتما مقدماي كي الله جل وعلا اسمه فلون بسم الله الرحمن الرحيم فتو مفهو بدالوي دناشي تباين الله رحمه لبان دي هم كشورون أهرمنجي مچن انگنيغتون واجب وگنبا خطر مسئلة بي يفهو أهرمنجي مچ واجب وي انگنيغتون واجب وگنبا خطر مسألة ذكر كربي فرتمي العلم متنوغي علموغي مرادكي دليل تهوغي عليغا الله تعالى معرفة بماي إكلانغي نبي صلى الله عليه وسلم معرفة كو دينغتون أدي إسلام دين معرفة كو دينغتون يفهو مسألة تكي هنغنغتون أرمن مچ واجب وگنبا ديوان مسألة كي علما عمل كورون تنبون مسألة كي إيا دعوت دينو أدي هتروان مسألة كي الصبر على الأذى فيه إغتوغا دميهرمون لبه إمها داتتك كتريو مي واجب وگنبا هتر مسألة ذكر كروما فهوغا رحمه الله واني إي هتر مسألة واجب وگنبا كان بيان كربما دليل تكي جنة وافا دليل تكي جنة وافا مي هتر مسألة انگنغتون واجب وگنبا كان بيان كربا إمام رحمه الله دليل غتوغا جنة وافا واني إم فرتما سورة العصر. العصر سورة مي سورة بيان بگن بي مي هتر مسألة انگنغتون واجب وگنبا كان إم فهم نگاده ون كلاهوغا مي سورة فهو آية فيوا إهنهن آية بيان کو شرح کو تفصيل کو فاواني الله عز وجل بس وهي كردي والعصر إن الإنسان لفي خسر إمها ميستكم بني جلو مجاكا كشوري
قلو مجاكا كشوري إن الإنسان لفي خسر فهوغا وهي كوربي قلو ماي هلاكم أباجو ركم سلام بيجن بي ميستكنكي كوباكا آدي بسورة جي بنا آية مي آية هميا مفهوم نغاده ونكولاهوغا بيان كفا واني كلانجي بس وهي كوربي إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر مي آية تغا بيان بگم مي واني قلو ماي هلاكم أباجوري كمون سلام بگم بي أهل ورينجي صفتا قطن آية تغا بيان بگم بني هتر صفة بهي مي هتر صفة نفسك غاية منوجه كمغا وانما ميهكي آية تغا بيان بگم با مي قلو ماي هلاكاي أباجوري كمغي تريان هشري گندا أهل ورينجي تمن آية تغا تفصيل بلالا إلا الذين آمنوا إيمان بي ميستكم في يبين متنوغا ميوا إيمان كان آده أي دينو أساس آدي أي بدينو أصول الإيمان إيمان بون إقوتون الله سبحانه وتعالى إيمان بون فهي أي أصل الإيمان إيمان كم أصول تهوغي أصول تهوغي بس أصل آدي أي مولي دينو أساس الله جل وعلا ين إيمان بون إقوتون إيمان بون غتي إيمانا جازما لا شك فيه ولا ريب يقين كشور ويجن با إيمان كمك غتوغا الشك ادي كمان بس كهلا تبسومه نان غتك غوا كشور ويجن با إيمان كمك فهي إيمان كمك غتوغا دميان نورنان ادي غايم بس نوبينه إيغا شكو في جهندو إيغا شكو في جهندو فهم إيمان كمك تريا ودگن دي الله جل وعلا وحدانية إيمان بون يعني إكلانج عز وجل إكلانج عز وجل إكو أنت إلهك كان إي إله الربوبية تاي إله جل وعلا ألوهية هذه إله تبارك وتعالى أسماء وصفاتك إكو أنت كان إكلانج عز وجل وهي كربي مؤمن واكن كشوري إكلانج عز وجل إيمان بجن بابايك كتوجه نهايته كلام بس وهي كربي ولم يرتابوا هذه إبام هناكي يرتابوا يعني يشكوا إيمان كم جمعان شكوا بجن ببايك كم جن نوه ومم ميجلو ماي هلاكم مي أباجوري كم جابا إنسانون جي ترين سلامتاي ركاتري كان لبيجندا فرتما بايك صفة كم جاباهوشي إبا ميهنكي يجين كشور وجن بي إيمان كم جاهل برين الله إيمان بماي إكلانج إكوان تكرماي هذه إكلانج ربوبية تاي ألوهيين هذه أسماء وصفاتك يجين كشور كما إكيغا إيمان كم جمتيغا دمتي باهل برين كم إنسانك ونجني قتون واجب وجنبا هتر مسائل جتريغا ودوانا مساليكي إيمان كما نواتي علما عمل كرو فهمي آية تغا بيان بجنب عملوا جواهك إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات صالح عمل كلميهم في يبي
يعني جلما يهلاكم أباج وركم سلامك لبيجن دني عمل كل ميهم في يبي بتنوغا بيان بيجن بيباني عملوا الصالحات صالح عمل كل ميهم في يبي فهي الله جل وعلا كلام دينوغا شرع كفا وعمل فهي كلام عز وجل دينوغا كندالوبا شرع كربا فوا عملك كمغا نوانما اي عمل النوان صالح عملك اي عمل صالح عملك النوان وما اكيغا اميهجي عمل نفسا عملتك جنس اي ناغي هوا نفس پن غتوغا عملتك كلومو اي عمل واكن كشوري ما لم يشرعه الله الله تبارك وتعالى شرع كري عملك كمغي نوان فهي ايغي نتيجه كي لا يقبل الله منه اميهجي كيبان الله جل وعلا يعمل قبول ودي نغنوان وما اكيغا اي عملوغا واني صالح كان جليفا اي عمل النوان صالح عملك امي هادري ورني بارك الله فيكم بتنوغا مي آياتوغا بيان وگم مي واني كم فردكن اگي گتون unge니 gatun wajib wegen wa hataru masail ge terega himene devana masail gotuga amal kurme umum hawa nafsuge matiga amal tabina koramiha nuwata enage amila nafsan amal tak genes ei amalun salihuge misifa ge lijja kamga wanama huri nurakkalige bodu kamae emiha kam huri halake ge bodu kamae fahe e abajori kamu e gellumun salame bi mihe kamga mihe kunwan wama ekiga amalu adi e amalu salih amalu gotuga hedumattaka e amale wan jehene ma sharahu Allah fil kitab was sunnah Allah e ilahu ge rasula sallallahu alaihi wasallam dina sharoko genespawa amale ge gotuge nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadith fil kurebi man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad timan nabiyya ge amru fulen nuwa gotuga midinu ge tereyan amalu genespe mihege kibain wakan kashawari e amale raddu kurevi genne Allah tabarak wa taala wahi kurevi qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a nabiyya vidalu washe amalutan emme boda gelleni begemba mihunge khabaru tiyaba mihunna timan nabiyya angawa debbamu heyye eba mihunnaki duniyavi hayatuga eba mihunge amaluta batilwe gelli fawa mihunne adi eba mihun rangala kanta kurakaman eba mihun hikure tete salihu kan gelli fawa amalutan eba mihun kuramun gende ei qur'ana sunnatuga matiga binawegen wa amalen nu ei enage hawa nafsa enage amilla edunta hoge macha binako enage rawyan fenna gotuga binako fawa amaltake ayatuga miwani wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a adi ebamihum rangala kanta kura kaman ebamihum hikure ekamaku ayatuga miwani alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya ebamihunki duniyavi hayatuga ebamihunga amalta batilwe gelleni wefawa mihunne wama ikiga kabbaluge suwalu takum salamekka libuman nafsan hewede alekkamga wanama amalta bina kuran ebajehe saliu amaltake ge gotuga ade mi gellumai halakai adi abajori kamun rakateri kan hodi mihaki mi bayan begembi muqaddimage bayan kurai faba devana masale ki bes mi wama ikiga e amal salih nuwajjahidu e amaluge ahul berin wannani
آيتك بيان بگم ميوا خاسرون کے تريا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا مي خاسرين کے تريا نبامهم ودي اي عمل قبول ودي نغنوان كي بگم سببكي الله جل وعلا کے حضرته عملته قبول وديگن ممغاوا شرطن اي عملكم وني فايتوي نتيبه فاي الله جل وعلا ابس عمله اي عمله قرا ميهگه كيبان قبول ودي نغنوان اي عملگا دي شرط قائم وكم حالوغا في يبي فرتمي الإخلاص للمعبود ألوكان كوتان كوربي فراتان اي ألوكان إخلاص سري كورم دوني المتابعة للرسول هذه الله رسوله صلى الله عليه وسلم تبع بيجم دي غوتوغا كوتان كوربي عمل غوتوغا يعمل بوم ومون أسر سورتوغا بيان بيجم ميوا هلاكاي جلمون سلام بيجن ديو متكا إن الإنسان لفي خسر مي أباجري كمو مي جلما هلاكم سلام بومن إدي ميها إيه ناجي ديوانا صفة كمغا واهوشي عمل تصالح عمل غتوغا إيه ناجي حياتوغا بناكو إمها داري ورني ميتنوغا إتران مهم فائدة بيان كورا مهم فائدة بيان كورا سورة العصر فتوغي مؤلف محمد عبد الوهاب رحمه الله ميواني جنوافا كم على معرفة بإنكم واجب بجنبا هتر مسألة واقع مي هتر مسائل کا ذکر کو فمیوانی علماي علم عمل كرماي ادي دعوة دينماي ادي ايغا مچ اي عمل كرمغا دعوة دينمغا ايكمغا مچ كتريم آيتو کا بس بيان بگم ميواني ایمان کماي بديگن عمل كرمغا واحد إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا إيمان مستكون فيه وي وعملوا الصالحات صالح عمل كل مستكون فيه وي ومن عملك إيجي أصلوغا إيمان كمغا تريغا هيمني اتشك كمغا بيان بگن بي عملك إيمان كمغا تريغا هيمني اتشك كمغا بيان بگن بي معني إيمان كماي عمل وكين نوان إيمان كمان ادي عمل وكين نوان مي نوهانو غاتوغا نوهانو كاريغا ايگه انك ايكيتيگه تريان انكچگه تريا دميفاوا ليفيفاوا ديچ گوتوغا بي اهنس آيتوغا إيمان كم وكين ادي عمل وكين ذكر كريفا ميواني سمالو كان دينما ين أهميت كان دينما يكما فرواتر مغا غوتو مي كيرت غروانو کا بيان بگن بي منهجي ايگه مثال الله عز وجل وهي كربي حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى حافظوا تيبان من ركعات رواشي على الصلوات نماذ تكا تيبان ركعات رواشي نماذ تكا والصلاة الوسطى ادي وسطى ادي مدو نماذ ركعات رواشي مدو نماذ کی ركعات روان جه نماذ تهوگه تريگه هيمنه نماذ اهنس نماذ تك ركعات رومان امر فل كره مفهوگا نماذ تهوگه تريگه هيمنه ادي وسطى نماذ ادي مدو نماذ گوتوگا ذكر كريفا ميواني کی بگه ادي اي نماذ ادي اترو خاصه كم دينوا نماذ ادي اترو فروات روما ادي نماذ کی فرض نماذ تهوگه تريگا وا ماي نماذ تهو گوتوگا ماي نماذ گوتوگا ويديو بيان کو دو مٹکے اي واقعي مستقل
e namatakum berugawa namade gotuga umugennungi ehma namataka rakaterium bonumu ege terega himene usta namadwes ehnes Allah tabaraka wa taala wakin adi usta namad dikur kuren ahamiyat kan dinum bodu kuran samalukan genoma bodu kuran adi iyan ahamiyat kan dinum iskur mattake hama ifaden asr suratuga fahu ayatuga ismi wani illa alladhina amanu wa amilus salihat iman kan dikur korma fahuga adi salih amal mi wani dikur kureka ehna salih amalaki iman kamge terega himenigen ba ichege gotuga ahlu sunnah vidalu fa bani iman kamai amala wekken wan fahimi abajori kamun salame begen bi ahlu veriyage dewana sifa abajori kamun salame begen bi ahlu veriyage timwana sifa kamuga wahushi imam zikr ko fawa asr suratuge timwana aye Allah jalla wala wahi kurevi watawasaw bil haqqi eba mihunnaki ebbayaku anebbayakan haqqa wasiyekko ulun mihunne ebbayaku anebbayakan haqqa wasiyekko ulun mistakunne watawasaw bil haqqi emme hadari waru ayatuga bayan bege miwani watawasaw bil haqqi ekaku anakakan haqqa wasiyekko ulun mihun mitanuga bayan begen bi al haqqa wasiyekko ege tafsir tafat goitakega ilmani vidale fabe sahabi ibn abbas radiyallahu anhuma vidale fabe watawasaw bil haqqi ekaku anakakan haqqa wasiyekko ay ege ma muradakin wa tamaneki at tawhid yani ibbayaku anabbayaka tawhid wasiyekko mistakum fiyabe adiyas buneve watawasaw bil haqqi adi ege maneki tawasaw bi dinillahi Allah jalla wala ge dina wasiyekko egotum amru ma'ruf hingo egotum dinuga amru kurevigen ba kantattakan gowalum adi emmeha munkaratan nahi koro misifaga hudu beri ehma mi egellumai halakai abajori kamun salame begen bi timmana faratuge nuwata egelluma halakum salame begen bi ahuli beringe timmana sifa eba mi hunnaki ebbayako anabbayakan haqqa wasikur muga ahuli beri mi ayatuga mi bani watawasaw bil haqqi egotum tawhidan ebbayako anabbayakan wasiyakure gowala adi dinuga wa amurtakan eba mi hun gowa adi dinuga wa munkara ettakun eba mun mistakun nahi kure adi yaikiga ilmeri nangawa mi aye bani ammukon emmeha hagga wasikura bay ebe mun naki adi emmeha nahitakum mistakun durkurmuga gowalumuga wa ahuli werinne eba mi hun naki ayatuge tafsilan hadis balair tawasaw bil haqqi abajori kamu salame begen bi ahuli weringe timman sifa kamuga wani haqqa wasiyek koron e haqqa wasiyek kormuge terega himene Allah subhanahu wa ta'ala amur ful kurebi emmeha kantattake adi e haqqa wasiyek kormuge terega himene e kalang azza wa jalla e achaka dawo devi emmeha kantattake shakke besne e kalang jalla wala dawo devi gowalevi emme muhim achaka muga bani at-tauhid adi kalang nahi kurevi emme bodu nahi kamuga wakan kashawari ashirk wumum mi haqqa wasiyek kormuge teriya wadegende tauhidan amur koron adi shirkun nahi koron adi ege teriya wadegende bidwata kai adi
islam diinuge teriya wadewa emmeha a kantattahuge matin inzar dinu adi ehaka wasiya kurumuge teriya wadegen de bodati faafa takai adi faafa veri emmeha amalu takai adi munkara takan aragatum maccan mistakum nahikon wasiya kurumuga holi veri mi hakka wasiya kurumuge terega hibene islam diinuga kadeli fawa fardu kantattaka gowala adi allah jalla wala ya kuttam bebe emmeha amaltaka gowalu mugawa ahuli veri adi hama mi wasiyata mi hakka wasiya kurumuge terega hibeni gende diinuga e kantattaka baru elifawa emmeha amaltaka wasiya kurumuga ya ebbayo ko anabbayaka nasihatteru mugawa ahuli veri hibeni gende fahe guma ikiga ni timmana sifa e nafsega qaim kurman ede ahuli veriya wakan kashawari mi ayatuga bayan bege miwa fadein dawe dinumuge muhimmukan danna faratege gotuge adi enayam mi dawen daruri vefawa minbaru e nafse dannane adi mi diinuga boduwegen wa wajibekan e nafsakan marifawe eygen danakan kashawari iyafahu asur suratuga gellumai adi halakai abajwerikamu salame vegenbi hatarwana sifayeki kobakan ebayge nafsugawa gellumai halakai abajwerikamu salame vegenba ahuli veringe hatarwana sifa ekalange jalla wala dhikr kurevi watawasaw bis sabr adi ekaku anakaka ketteri huma wasiyakon onu mihun fiyawai ni hatarwana sifa ekaku anakaka ketteri huma wasiyakon onu mihun fiyawai ayatuge mi hatarwana sifa watawasaw bis sabr bayan begende diinuga ketterive qaimwe demihurumuge maqamuge boduka diinuga ketterive sabit kama ekiga qaimumuge muhimmuka shakkevesne diinuga ketteriuma deifawa maqamaki mativeri maqame adi kiyetta muli diin eku ekiga ei ketterivun kamuga bunebe egotum tiya dari warna mi dikur korebe bastan shurihame marifa vejja kamuga waanama ingigen daane diinuga ketterivumuge matiga demihuru sabit kama ekiga qaime demihurumuge maqamuge ki bodu maqamuge bodu kama ki kiha warekka ehni Allah subhanahu wa ta'ala yang alukan kurum matiga demiyan nuhurebene illa bis sabr ketteri kama ekiga demihurege menuvi Allah jalla wala haram kurabba fawa nahi kurabba fawa shirkun durhelive adi ekalanga haram kurabba fawa amartakum wakive durhelive demiyan nuhurebene illa bis sabr ketteri vege menuvi adi ham efadein ekalange jalla wala altakum ke macha niya kurabba fawa akzarillahi almu'lima kadaruga kandala fawa dati udagu pura nede nafsu nede kantattahuge matiga qaimu demiyan nuhurebene illa bis sabr ketterive demihurege menuviye adi ege intro balakam ga waanama mi sharafai mativeri kamai ega etak gina guna sawaba dharma ikuleifawa amalu kamugawa talabul ilmu hasil kurum matiga demir bisnu hurevene ketterivege menuvi guma ikiga diinuga sabit kam matiga demihur mattaka
mi ketterikan ne babaki kobahiye ne magaki kobahiye ne mawduwaki kobahiye adibes tiya dari warunna muhimmu faida mitanuga bayan ko mitanuga sabr ketteribun ذكر كريفا بومون ايغا اكل بيجن با فايدا امام نو تفوتو مؤلف اي خطر مساله ام فهم مساله غوتوغا ذكر كريفي الصبر على الاداء فيه اي غوتوغا دمي هرمون لبي ام هذا تك كتري بومه الله عز وجل من خطر مساله ذكر كريفي اصر سوره فهو ايتوغا اي خطر صفاغي غوتوغا ذكر كورما فهو ام فهو صفاغي غوتوغا ذكر كفامي واني وتواصوا بالصبر ايكا كو انكا كتريوما وسي كولميهم فيبي كوبا فرتا مسليكي هذا فرتا مسليكي العلم اي الله معرفه نوتي كلانج ايمان بو كلانج رسول ايمان بو كلانج جل وعلا بابل بدين ايمان بو mi furta masala ema mi ilmaki ilmen hasilen nukore bene ketteri umenneti la budda min as-sabr gadala barwala nafsu nede haluga burabegen ba haluga ketteri kama ikiga menuvi ilmen hasilen nukore be ema furta masail ge terega bes mi sabr ekulay faade devani ilman amal koro ekalange jalla wala rusawa lobodi gannawa beer fushun fenna adi beer fushun nufenna immeha amal take kurmuga qaim demi hurmuga kihine e alaku demi hunnani ketteri kamanule ketteri kam nuhanu bodabani amal kurman haje jehifa wuma ekiga devana masala ade ei ilman amal koron ebbes wani ketteri kan nuhanu boda benu jehifa timmana masale e dawat dino mi ebbes nafsaka devas wen wahakino dawat dinu muga kihine gaam demi hunnani ketteri umenneti ketteri umenneti kihine he dawat dinu muga gaam gurebe wuma ekiga timmana masala igte timmana masail ge terega bes ketteri kam bani yan hon haje jehifai adi ya ekuga e dawat dinu muga qaim ahuli veriya bani e ketteri kam intihayan haje jehifai wuma eku mi hataru masala ma'rifave bayan ve diumo eba enge mi abajweri kama salame guma on mi huriha masail tahuge terega veyakan ebbayo kana bayaka wasiye kor ihabes wasiye korun ketteri kama ebbayo kana bayaka wasiye korun miwani intihayan ege haje jehifay ekan tiya hunna tiya dari warunna barakallahu fiikum egi gende bay faharu diinuga sabitwe istiqamaga demi hunna ahuli veriya dostahu ka fahuga ba fene badali wefa wata amal koram dia amal takun ekibabe gabul koram dia gabul kun takun durwe e naage amalta gellene begen datang ba fene fa ihaluga ena wani nuhanu haje jehifa man yusabbiruhu wa yudhakiruhu ena ye ketteri kam bayan koddene wasiye koddene adi ena hadan kolladene ena yan e haduma kolladene farat takan ena miwani nuhanu boda benu befai buma ekiga ena yan hadan kolladi ena yan ekamuga ketteruma bani wasiye koddene farat taken iman kama adi ena ge amal korma adi ge gotuga demi horma mi huriha kantatta kam miwani sabr haje jehi
iya wasiya kurma nuhanu bar weli fay nuhanu bar weli fay wuma ekuga alhamdulillah emi ha dari waruna bayan be midiyei الصبر أكي مقام الدين ما دينك ومقامك أدكي مقام الدين العظيم الصبر دينك ديفا ومقامك بدوك ومقامك مي صبرك مقام قلي صبر के मकाम एमी हका फाइतवे कोम मी हकी शक्के बसने गोतुगा फाफतकाई मुंकरा तहुगे तेरिया वेट्टिगे दान फराते आदि बिसुन्नी बिसलफी صح منهجا خلاف दान कमुगा शक्के बसने बिसबरु के मकाम एमी हका फाइतवे जकमुगा वाणम वमुं كيرت قروانوغا صبر في وصية كريفة انتهى درجة الله جل وعلا بس وهي كريبي يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله اي ما جميستكن يبامهم ككراشي اي دشمننا هنغرام كرمغا يبامهم بودت يبامهم كتري واشي ادي دشمنونගේ ෆරාතුන් අතුවේදානේ මගුතක බල ජිහාද් කුර්ම තියබාමිහුන් තයාරීගා තිබේෂේ මින් කොම්ම ජුම්ලේගා මිබණි කෙත්තරිකම බාරු අලුවාෆ යා අයුහල්ලදීන ආමනු ඒ ඉමාම් විජි මිස්තකුන්නේ ඒ ෆෝ ආයතුගා මිබණි ඒ කලාංග අස්වජල්ල ඊමාන් කමුග අහුල් වෙරින අම්රුෆුල් කුරබා අම්රුෆුලේ ඉස්බිරු තියබාමුන් කෙකුරාෂේ වසාබිරු adi tebamihum dushmanuna hanguram kurmuga ebamihun pur boda tebam ketteri washi adi sallallahu jalla wala baswahi kurebi wasbir nafsaka my nabiyya muhammad sallallahu alaihi wasallam ge nafs fulagen ketteri wada gannawuga debihun nawashe alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi ebamihun ge rabban heduna haviruga dua kurmatiga algon kurmatiga demiti bahul werna ekuge dari warunne deenuga sabitu demi hurma sabr wani nuhana bodan haje jehifay ekam bayan vegen dani allah jalla wala imtihan kurevi mi sabruge mati ekalange jalla wala fonu bi rasul bekalunna nabi bekal bay misal takabbalahiru الله جل وعلا के नबीया यूसुफ अलैहिस्सलाम एकलांग जल्ल वाला या यूसुफ अलैहिस्सलाम के इलाहु अल्लाह तबारक व तआला या कियमंगत मुगा देमि हुरुमुगा केत्तरी वडा गेन्नेवि आदि उर्दु तकाय फाफत होगे मच्चा केत्तरी वडा गेन्नेवि आदि एकलांग जल्ल वाला निया कुरेवि हिन्नेदे कंतत्ता दाती कंतत्ता को मच्चा केत्तरी वडा गेन्ने इमरातुल अजीज अजीजु गंघेनो यूसुफ अलैहिस्सलाम गे इफ़्फ़ै आदि किए इतनुगा बयान बेगें बनी रीति कमुगा वाणम रीति अंघेने हिज्जे हालुगा वांघेने आदि यही शरफाई हसबा नसबुगे गदरवरी अंघेने आदि एकमम्मी एदनी वे संघेम मीहा आदि एगे इतुरं मिस्तकुने एगे के गोस्दाने बयान बेगे गोस्दाने एम्मे हा दौरतके वसीलतके बनी विस बंदुवेफा माने की एकमं हुशहडिगेन दिवमं नफ्सें एदिगेन नोत नफ्सक बेणु वेफावा एम्मे हा दौरतके बनी हुळविफा आदि यंघेनु गोवालीविस यंघेनु गोवालीविस قالت هيت لك यंघेनु गोवाली तिमन्नगे गात बड़ा गन्नवाशे तिमन्नगे गात बड़ा गन्नवाशे यही तो अल्लाह जल्ल वाला के नबिया अलैहि सलातु वस्सलाम जवाब का विदालवी قال معاذ الله
Allahuge veri Allah jalla wala ge hadratum rakateri kaman edebe Yusuf alayhi salam ge ketteri wada gannawa sabit kam matige demi hunnavi minbar isnala mitanuga huluifa nen ebbstoren ne emmeha dorutake bani huluifa adi nafsen e anhenaka hil lebigatuma jeenu jehifa awane emmeha beenun take wani medveri wefa adi hin ekaman hamekani dekolu hada echgotuga wani bayakan ekan egidane tibe edorutabes wani bandu weifai ya eku Allah jalla wala ge mi qadar e qadaruga niya kuraifawa mi goy kurimatide ya ekwes e kalange nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alaihi salatu wassalam imtihan koron imtihanu salame wada gennebi e emmeha dorta hoge matiga ketteri wada genne adi eyenno hamekani e ketteri kamuga kaam wajjehunu mahallaki ege ituran mifafatakan munkaratakan ara wada gennoma ki kurevi e fafata e munkaratakan ara wada gannawa dorhulu vigen dieru maneki mifafata hoge munkarata hoge matin ketteri wada genne vidaduvi qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'uni ilayhi Yusuf vidaduvi aluge verila timang ala kurman eba mihun ede kantattaka bure jaluga hajar wumbes timang alaya loboitikam bode eba mihun timange faratun e kurman ede kantattaka bure jaluge huragega jaluge e huragega e teerta hoge furaga hoga hajar wegen hurma wumbes timang alaya loboitikam bode الصبر على المعصية فافته ge maccan e fafata nukurman e fafata kan ara nugatu mattaka nafsu needi haluge bes ketteri wada genne bi minbar e nabiyya tuppoliru bebe fulunta e bebe inta jamawe e ba muhun nimmi kongotaka eba mihun amal kuri kongotaka eba mun boni illa la shay kujja kontanaka Yusuf naga illa lum hutte andiri walagge terega adiyan ena illa la shay ademi ekalange gadaruga niya kuraifawa hinnede nafsu nede kantattake emme bonaveni aqdar illahi almulima gadarugawa hinnede nafsu nede kale kantattaka bikantattaka swani ketterivo wadu naga egendiya bayaku alegge gotuga Yusuf alayhi salam wikkali mives ekalange jalla wala qadaruga niya koffawa hinnede nafsu nede kale kantattaka ketteri wada genne bi minbar ade abadvis ketteri kamga akhir natija foni wan bisnala khunni mi wajib wegen bi hataru masala kives ein komme masale kan sabr ketteri bum wani intihayan haja jehifa ketteri kam wani intihayan e benu jehifa bumun ege chaki ketteri bumuga e iman kambes ketteri bumuga de muhuran jehekan amal kurumuga bes ketteri bumuga de muhunna jehekan e dawajinu mugabes adi ketteri bumuga de muhunna jehekan e bista kunge e gowalun tak iturang adi timawa munkarat tak hinnede kantat miemme ha kantat huga macca fahimi e kalanga azza wa jalla nuhanu lo bodi kannawa amale e gotum is bayan vejje mai nabiyya sallallahu alaihi wasallam Allah jalla wala wani mi ketteri buma amr ful kurabba
رسول بيكالون الله جل وعلا وني مكتركمge مقامga امتحان كربوا فهيدو إكلانge جل وعلا إفدين امتحان كربي إفدين إبيكالونge كتركمge ماتيغا كانت تمدير بيهول برين إغتوغا دميهون نومو إيغ آخر نتيجة وني فوني نتيجة إغتوغا إيغ نتيجة وني نوحنو هيو نتيجة إغتوغا إس بيان مديي يوسف عليه السلام تقبل رسول فراغين ودفل فراغين ديرولمون حياة پلوغا كوريمتي وඩාගෙන نمي كانتتا من إمها كاميغا كتري وඩාගෙන نمي كوبا إيغ آخر نتيجة كي آخر نتيجة كي أني آدم بيبي انت بس كم غابي كوبا قالوا أئنك لأنت يوسف بيبي بوني أما كشورون تي يوسف توي يوسف بدالوي قال أنا يوسف وهذا أخي آدم مي يوسف آدم مي تمنى أخي إنه من يتقي ويصبر أما كشورون الله بروتي ويصبر هذه كتري بالجميع يا فإن الله لا يضيع أجر المحسنين الله تقوى بربي كتري بالجميع هذا الناشئ أما كشورون إحسان ترينجي دارما الله جل وعلا قل لنا قربانته قل لنا قربانته وما يكيغا إمها أخونا داري ورني فهم يدو أهر من كريمة لا مجيه زمان بزمانك أمواج الفتنة بڑتی راڑ تا فتیں بڑتی بیا راڑ تا فتیں فتنے کا فو فتنے کا فو فتنے كريمة وزمانه بزمانك أبواب الفساد فساد درتا فساد درتا إيك عدد نكربها من برا وليفا وزمانه بزمانك أخلاقي قطن فساد آي فكر تاكو قطن فساد آي أدي لا دينية آي أدي دين إسلام دين إترا إهنين دين تكا قوالي مجي مي دين تاكو فكر تكا فساد تا كريمة فاوا زمان كم قام من وينوه ومن بالصبر كتروا من أهر من حاجة جهفوا من برامدو بسنن جه بكتروا من أهر من نفسك بار وعلن جهفوا من برامدو أهر من جلو خلوين بجه فهي إس بيان بمدي خطر مسألة العلم تيوانيان العمل عمل كرم تيوانيان الدعوة إليه هي دعوة الدين من كم مسائل كم ببني كتريون حاجة جهفة إيجا مقامك فوني مقامه إيجا متوير درجة بدو كم به إيجا شرفه وفلي فابه أدي إيجا هلور نبني متوير درجة تهوغا الله جل وعلا حضرتك وان بايك غتوغا ومن مهتر مسائل غمچا دليل غتوغا إمام رحمه الله جنوا فاوا الأصل سورة ببني هكاي دليل حجة بيان قربافا مهتر مسائل غمچا والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسورة غابوم ميواني الناجين سلام بيجن باهولي بيرين بيان قربافا سلام بيجن باهولي بيرين إنسانون جترين بسورة غاميواني بيان قربافا إنسانون جترين سلام بيجن باهولي بيرين نكي قباكا آدي إبامي هم الصفة كمغاميواني ناجين من الخسران أباجري كماي قلو ماي هلاكم سلام بيجن بي فرايت تكيكي غوتوغا كلانجي جل وعلا دي كركورن ومايكو كلاه داري ورني إمها أخونا أختني حاضرين مدينو قادمي هوري بمسائل معرفة بديو مفهو تمايا حجة دليل إنجي بيان بفاوا كانت تك دوكو كتري كم فلاجن غوس نوتا علمي مسائل تكون إكبابي عمل كورمون دروي حقا وسيع كورمون دروي جكم غاوانما نفسن يوجه إنذار هودا
nafsan ebajehe inzar libiganna nafsan ebajehe samalukan hoda gatuma sawbaka vani ahar menna wajibu begenvi masayat tahuge terein nafsu ekiba kurumu ega wani hitika aqiba wakhima ege hit natija bodwegen wane akhiruge wumum mi suratum bayan begen midani ege hekkay gari mi suratuge sharaha nuwata tafsil nimmalumu kuriga bayan kora ummata faadwi sunni salafi ahlu sunnatuge imamun kamuga wahu shives mi minbara ketteri kamuge mawduga bas vidali bekalu ege terega imam shaykh al-islam ibn taymiyyah rahimahullah vidali faave ضابط الاخلاق المأمور بها كتري كما مدو نوتا كتري كمغه موضوعا شيخ الاسلام رحمه الله بدالي مفدين ضابط الاخلاق المأمور بها دينوغا امر كريفاوا امها اخلاق تاوغه ضابطكي قواعدكي ميه قواعدكي ميه دينوغا امر كريفاوا امها اخلاق تاوغه قواعدكي ضابطكي ميه افدين كي بنوام بي ما النبي صلى الله عليه وسلم حديث كورفي انما بعثت هم كشورون تم النبي صلى الله عليه وسلم فنو بفاوا كان كشوري لأتمم مكارم الاخلاق ريبت اخلاق فريم كرمتكه ومن ابس اخلاقن اكمغا جاي من نوبي ابس اخلاقن اچغا قاي من نوبي إلا بالصبر كتر كمغا دمهورك منوي ومو صبركي كتر بمكي أمر كريفاوا إمها أخلاق تهوغي إيجي قوائد كمغا بي وما إكيغا أمر ويبيغن با إبس خلوغي دينوغا أمر كريفاوا إبس خلوغي جاي موي خلوغي غا دمين نهر بيني إلا بالصبر كتري بيجن بحالو منوي إميها كورمتي بي أدام التريه إميها كورمتي بي دينا دروه لوريه إميها كورمتي بي أخلاقي قطن درجة هو لوريه إميها كنيدة كانت تكن إميها كبدل بي كهين إميها أخلاق فريم الدمي هو ربين شك بسني كتري كمان حاجة جهفة بيجي ومن ايجن داني انسانك حياتك انسانك نفسهم الصبر كتريكن فلاغن غسكم غاوانما اميهگه ايواني اخلاقي منغدون فلاغن غسلا ادي انساناගේ نفسهم كتريكن فلاغن غسكم غاوانما انساناගේ نفسهم اي فلاغن داني ايناගේ دي انساناගේ نفسهم كتريكن واكيوه فيلا غسكم غاوانما اينا ايواني ايدو حرام بگم بي امرتكن اراغن فراتگي گوتوگه وما اكيگا مي امها كانت تكون بيان بگم مي بني صبر كتري بومگه ماچا حاجه جهفاوا منبر ادي اي دينوگا ليفاوا امها بابتكا امها انتكوگا حاجه جهفاوا مقام ماتيوريكال اللي بفاوا عملك غتوغا منوي نوي يعني كتريكا فهمي مي آية يعني سورة الأسر مي آية توغا مي مسائل تذكر فاوا غتكي يفهوغا إمام الأصول الثلاثة فرطة مقدمة ذكر كوربي مي هتر مسائل ذكر كورم فوغا بدارواني هذا أي الأسر سورة بيان كورم فوغا بدارواني قال الشافعي رحمه الله تعالى لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم الشافعي رحمه الله تعالى بدار فايبي الله تعالى إله أرونج مچن حجتك غوتوغا هميكن مسورة بابا لبي نموس إكن إمي هنا
fudigen bis kan kashaware. Fudigen bis kan kashaware. Mi bas fulum bayan begende al asr suratuge maqama ki ko wakan dinuga. Kun fada maqama deifa wa suratika. Sharahaga bayan Quran. Imam Shafi'i rahimahullah ge mi gawla medu ilmerin vidalwani. Ash-Shafi'i rahimahullah ge mi basfulu mi lafzun masadir tahuga bayan begenenne. Mane ki bitanuga fotuge muallif rahimahullah mi dhikr kofawa akur takun lafz takun migotan eturifa Imam Shafi'i ge basfulu bayan befe nuwe. Ehenas mi maanaga warituwe. Egotum Imam al-Bayhaqi rahimahullah liu bifoi manaqib ash-Shafi'i mi fotuga dhikr kurevi. Imam al-Shafi'i rahimahullah mi surata meduga vidalu faibe. لو فكر الناس في هذه السورة لكفتهم. نيستكم السورة مدو نظر هنگا فكركو بسنالا فيكم غاوانما إبامي هنن إنجيجن داني لكفتهم. مي إبامي هنن فديجن واكن السورة إكن إبامي هنن فديجن واكن. نيستكم السورة مدو فكركو نظر هنگا لا فيكم غاوانما إبامي هنن السورة إكن فدينته. دين فدينته. مي بابوغا فدينته. مي بابوغا فدينته. فهمي السورة أمتك إلمرنا إيجي ماتيريكان السورة دينوغا شامل وفاوا ور إمها باب تكن علي الوافا ور بيان بكندا سورة تكن إيجي ودا جنفاوا كمجي مهمك معرفة وفالة فرهمك أخني أمتك إلمرنا بفدين إيجي ودا جنفاوا كمجا وانما بسورة باب لبون هيدو إي وحي إي بيكالونا إي زمانوغا باب لبون نبيا غاريهم أديبون بيكالو إي نبي صلى الله عليه وسلم بدل وداغن بيكالو آدي ما النبي صلى الله عليه وسلم أصحاب بيكالونا بسورة كم فد فهمكم كم فد فريمكم فهم بفاوان هيجي كم فد فهمكم فهم بفاوان هيجي. إفاد مثال متنوغا تي داري ورنا بيان كورا. رسول الله صلى الله عليه وسلم کے زمانو گبس آدي ايغ فهوغا رسول صلى الله عليه وسلم دنيا دو كرم فهوغا بس رسول كمغا دعوا كوري اكاكي مسيلمة اليمامة الكذاب بمسيلمة يعني صحابي عمرو بن العاص رضي الله عنه دمدوغا هنگا فاوي حادثة عمرو بن العاص صحابية مسيلمة الكذابة بدل وداغ النبي هندو مسيلمة بني ماذا أنزل على صاحبكم الليلة تيبامي هنگ صاحبايا ريغا بابي لبوني كونچنگ هيجي اهدو عمرو بن العاص تبي جوابك أنزل عليه سورة بليغة وجيزة نبي ياغ مچر ريغا بابي لبجي سورة بليغة وجيزة بلاغة تري معنى كي معنى علم ايغا وفهم هككم قرينين حجتكم بلاغة تر سورة بابي لبجي وجيزة هذه اي ورق كور خلاصة بالسورة كي
ehdu musailama buni wama hi e konche kije ehdu sahabi Amr bin al-As radiyallahu anhu suratul Asr musailama yakiyadi wumon sahabin radiyallahu ta'ala anhum misuren fahum befawa goy engi wada ganna fawa goy ege dalilun ebe kalun istinbat ko fawa goy warabboda bayan begende misuren musailama ya bayan koddebumo musailama ena buni ena fikur kuran hurefa ena buni wa ana unzila alayhi mithlaha timanga macca bes bawe libije ifada misale fada surate sahabi den nabi konchetoyi ehdu musailama ena macca bawe libun surate ke bune ena amilleya kafiataken eggobefa hada fawa bastaken ammunali ya wabar innama anta batnun wa sadr baqika nakrun wa hafr mifadin bastaken ammunala kiyali adi musailama buni ma rauyuka ya amr bin asi bisurata meduga kiketoy bidalwani فإهدو أمر بن عاص بداربي رضي الله تعالى عنه والله الله غندي بنمي أنك تعلم أني أعلم أنك كاذب الله غندي بنمي هم كشورون كلين ينجيني هم كشورون تمنى مانكي تمن صحابيا ينجي ودا جنفي واني هم كشورون كليكي دوغور يكا هم كشورون كلي يعني تي مسيلمة ينجيني हम कशोरुं अहरन माने की अमर बिन आस देनवड़ा गन्नवान का हम कशोरुं कलिया की खजाबेक्का मीदे भी जवाब की सहाबी के मी जवाबन इशारा करवा इमाम इब्न कसीर रहमहुल्लाह बिदाली मी अमर बिन आस रदियल्लाहु अन्हु के फजीला मनकबाए कोबाए कमकी sahabiya fargu kuran egiwada gannawa fawa minbar wahyur rahman wanta ilahuge wahiyai wahyu shaytanage wahiyai mideba sahabina fargu kuran egiwada ge fawa minbare uladana ka libada ge fawa minbare midebasta hoge meduga muamala kurun gote ko baka बेकलुन कुडबेस लोलुमे शक्के बहुमे एकमगे मच्चकन्नुवे मुसैलमागे दोगुवेरि कमा मेदुगे आदि मुसैलमायं गिना वही तके रसूल सा मच्च बावे लेबिफा बि हिंदुवेस सहाबी रदियल्लाहु अन्हु विदाड़ फमिवानी बावे लेबुने चका में सवाल करे बि हिंदू अला सूरह साबकी सूरतकी बलागा तेरी मानतकुम इब्रतुम हुज्जतका दलीलुम आदि किए गेल्लुमा हलाकुम सलाम बेगंबा फराते सिफतहि की कोवा kan दिकुर करे फवा सूरत कम गा गुमो एफद सूरत कम गा गुमो आदमी मिसूरताई आदि मिसूरता मेदु इमाम शाफिई रहमहुल्लाह विदाल फवा बसफड़ा मेदु दिकुर करवणु खुदेन में बरकम का देखें आदे यफहु मितनुगा यानी मुअल्लिफ الإمام محمد عبد الوهاب رحمه الله يفهو سبينواني دليل تكي دينوغا علم اسوغم باكم يعني علم حاصل كورما علم معرفة بديون اسوغم باكم بهاي عملوغ ماتشا بهاي عملوغ ماتشا آدي اكما بني دليل تكا هكتا جنوافي آدي اي أصول ثلاثة أنهم في لاولكي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم
ورحمة الله وبركاته.